101.29 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KVP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:40. An oras hatod sa Indokang Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coke. Pil mo panalo promo sa Coke Studio. Watch the virtual concert and grand announcement on December 5. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Welcome sa iyong programa. Wake up, Aramon niya to ngunyang pong aldaw na inin gonna hoot and Huwebes. love sick out. Petsa 3 na po sa bulan kan Disyembre 2020. Little girl, Inabasa ng lingkod, Mardela Daingiba. Sadit sana, kiss instead of pero tian. how Welcome po sa programa. you near. Technical side kasabay niya to si Ronald Baldo. Bantang yaon man sa luwa, sabay ka Force Patrol. On your door, Sa social media department, yan po dyan ang tuyang IT, Marction Madrid. Kami po kabos, pinapabot ni Sarong Bagbang Morning sa Indo kabos. Diretso na po tulos kita sa mga istorya at halipot po ang programa ta. Kapag alas 11, malaog po ang DNR para sa kapalibutan ta at amanon ta program. So barely mga 10 minutos lang kitang mairibanan. Paul na po ang report, tali po dyan sa luwan. Jimmy na salita na sa linya. Jim, plus kami, Jim. Yes, salamat Abi Mar. Maray na aga sa mga paransabay. Yaw kita ngo niya digdi sa barangay Malubago, sa Banwaan kan Ginubatan. Dahil ta yaon digdi sa duang opisyal kan TI, si Regional Director Diggs Aguilar, tapos si Madam Lia Pagaw, and Provincial Director kan DTI Tabi Bar. Ninulita pinaghiling ninda so mga produkto kaining mga women's organization digdi sa nasabing barangay kung saan inisu programa ni Congressman Fernando Didi Cabredo na magparapatanom nin mga kamote and mani. Ngunyan, nag-abanti ni Tabimar, nakaproducer na sila kipinat butter. And sa kamote, may mga na-producer na sila nin Muledo. Tutabangan sila kan DTI. Yaw ni si Sir Diggs, Regional Director. Sir, good morning. Taibong na linya po si Mardela sa DCGB. Hello, Director, good morning.
Good morning, Mar. Apo, sir, ano po ang nahiling nindong intervention na pwedeng maka-enhance kan products para po mas lalong gumayon ang buhay ka mga para tanom ta dyan? Actually, dakol pwedeng ibuhon din Unang-una, ayuso ng ng produkto na dapat igwasin na ng license to operate hali sa FDA, Food and Drug Administration. And then, dapat magayon ng labeling nila, ang packaging, para ang market nila dahil na malimit na lang dito sa barangay o sa munisipyo, dapat siguro makalaog sa mga department. Opo. Hello, Director. Ayan, opo. Guide po. Hello. Opo, guide po. Sabi ko nga dapat makaluwas ang ng produkto, bakulang din sa barangay. Now, pwede yan mangyari kung ang presentation, ang quality ng produkto nila, so talagang pang commercial na. Okay. Now, saro sa pwedeng ibuhon. And then, ang pag-ibon ninda, ngunyan pala, nagpapagiling sinda sa sentro. So, hilingon ta kung makagibo kita si paagi na matawan sinda kitong inaapod na shared service facilities na kung saan pwedeng ang DTI bumakal ka mga ekipahe na kaipuan ninda and then itataw sa grupo para yung gamiton nagabos na miyembro sa pagprodusir ng produkto. And then pwede mo silang tabangan para gabos sa marketing na pwede kang i-refer sa yung mga institutional buyer para ang market nila dagos-dagos. So, yan lang nahiling me na pwedeng mga tabang. Although sabi mo yan sa 11 mapunang sarong activity, more on product safety. Itong para maging malinig ang produkto. Kasi pigiling ka din food product din dapat safe din ang sa tuyang mga consumers. Yes, sir. Okay. May ano yan? Yung area na pigigibuhan inda ka yan, is it okay? Sangun yan dahil may panahiling, pero part ka ng consultancy services na pwedeng gibuhon ni. Kasi dapat ang area nila pumasa sa FDA. Yes, opo. At pagkaon yan eh. Sa pagkaon, yes. Opo. So, first things first is they have to register sa FDA. Register with DTI, register with the appropriate government agencies, and then, of course, lalo ang produkto dapat igwasan ng license to operate, igwasan ng certificate of product registration. Ayun. And then, Hindi ang paagi para makasiguro kita na safe din ang mga consumers. ayun. Okay. Pero ang raw materials, definitely, igwa. Ang raw materials, sabi ninda, nakulong din ang tanom, kamote, saka mani. Ang karahayang kayo nito, bako ba hindi masyadong susceptible sa bagyo? Yes, Dahil opo. masyadong apektado kasi nakalubong sa dagay. Roger on that. Okay, di magayon iyan ano, and after kaya na magibo ang nagka-appear ang mga paperwork siguro, tama ito, yung shared facility, dakulang tabang po iyan, tangani na mas mapakaskas nila ang paggibok ang produkto. Iyo po. Oo. Saka ma-reduce din ang cost of production nila. Kasi siyempre kung papagiling mo sa luwas, Mabayad. makita na so may kita naman so paragiling. Yes, sir. Opo. Salamatan po tayo, sir, sa pagpasya rin dyan at styling nito kung anong pwede and then mag-ibon ng pagi kang grupong ini na talagang mga maiguson man para mas lalong umuswak ang buhay nila dyan. Iyo po. Opo. Thank you very much, sir. Okay, thank you, Mar. Okay. So yan tabi Mar, si Sir Diggs Aguilar. Kasabay niya Diggs Provincial Manager, si Provincial Manager Lia Pagaw tabi Mar, and hali Diggs sa Barangay Malubago, masakat paraan grupo. Mismo kay Diggs si Congressman Fernando Didi Cabredo, yun guide itutuklo niya kung saan ang mga tanuman digdikan na maiwaso ng mga tanuman na mga kamote, siniba pang mga pananom, gulayo na siniba pa tanganing kung anoan may sipa na intervention ka ni DTI, matabangan na yan matawan si Danin mga ideya pa digdi sa upland areas
sa pagpapatada ng proyekto ni Congressman Fernando Didi Cabredo na kung saan napunan bagay ni kung matatandaan panahon pa ni Congressman Fernando Gonzales. Yeah, pero- natural suportado man ini ni Mayor Gemma Anong Ohoko, yaon digdihan alkalde kasarabay sa pagtukadigdi sa Kabubuldan. Gari pasiring kaming puod, baliti, sinungtan, iba pang areas digdi sa Banuan kan ginobatan tabi Mar. Pangtulong government agency yan na dinara dyan sa Kabubuldan. First, Department of Agriculture, tapos yung TESDA, yan yung DTI. Mga regional directors pati ang Roger. pig-expose ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga proyekto nanganing madara ini sa madaraan mga ahensyas kan gobyerno digdi sa Kabubuldan. Then may araman ko na naman na pwedeng may tabang ka na mga opisyalis na ini digdi sa mga nasa barangay. Okay. Lalo na yung mga nasa Buldabi mata. Matangon yan kay kwanta talaga na magirigos, magtaranom, talagang titutukan mo niya ni Congressman Cabredo, iyon yan agrikultura tabi Mar. Roger, okay. Okay, so yan sa to yung mga dagdag na informasyon kasabay niya to grupo kan DTI, Congressman Didi Cabredo, Mayor Gemma Anong Ohoko, dating Vice Mayor July Tingson na yan appointment digdi sa pagreparo man kan mga tanuman sa nasabing lugar. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Pagkali kay Jim, lipat kita kay Luwens Porci Barcena. Luwens, maray na Udto Tabi, please come in. Salamat tabi partner Mar. Ay na aga asin na maray na aga sa kabos na mga parantabay sa mga dagdag pa niya tong bareta sarong SK Kagawad tabi partner Mar. Hinabasan digdi sa may Albay Cathedral area ngunyan pa sa ng pagkaaga. Iningon yan tabi partner Mar ana eksklusibong ipinaabot sa DCGB News ni SK Kagawad Danica Mira Bueno ang SK Kagawad ka na Barangay Bangkiruan Legazpi City tabi partner Mar na kana pasisiring ini sa trabaho nag-agi ni sa may likodan kan Albay Cathedral tabi partner Mar tapos pagpasiring dyan sa may Albay Bicycle Center ni Siloy Chan nariparo ni kan sarong tindiro na burukas na ngaya subag mo numana niya na iling na nawara na so sa iyang pink na wallet na may laog na 700 pesos tapos may mga laog na mga ATM card Ano, linaslas o kinuot? binukas mismo sa zipper paglalakaw siya, nakatalikod siya so napsak niya ngaon sa likodan Ayan. doon Yan na ang- suminaro, sumabas sa laog Yan ang- pati mismo kang katedral Yan ang pinsasabi ta ka nakaagi pang mga panahon ng mga 2 years ago na when you walk nakabakpak ka dapat unbackpack mo nyaon sa atubangan mo. correct kung kaya sa siring na Lessons bagay learned. ha? Lessons learned. Lessons learned gani daw susog sa iya. Dapat garo gani ang gabos, mga magurang nagdadangog. Sabihan ng mga akin, pag naglalakaw ka mong may backpack ka mo o may sling bag ka mo, dapat yaon yan sa inutan yung imbis sa inutan hindi ka agtanganing sigurado. Correct. Pamani ba nga pag naka-sling bag sa inutan man? Yan, yan ang para safe. Correct. Dahil mo matawaning oportunidad na makompleto kang kriminal. Itong triangle of crime. Correct. Eh, Roger. And sabi nga niya, sa pagkikipag-ulay, sa pagpaabot mismo ng impormasyon sa DCGB News, muna niya lang ining ipaabot, tangani ng matawan ng leksyon, ang ibang mga kaakihan daw tabi partner man, na pasiguruhon pirmi ang gamit. Okay. Tapos, sa iya pang sarong ipinagpaabot pang impormasyon, kaya niya ini tugot na may paluwas digdi sa paagi kada DCGB News tabi partner Mar, tangani ng maging alertuman ana publiko digdi sa nasambitan ng lugar dahilan sa posibleng may nag-ooperate digling mabas sa may Albay Cathedral area. Roger. And susugyan ni sa iya, so nakahabas daw, maski daw iwalat na sana so ATM cards niya po daw so passport, maski day na daw so kwarta, dahilan ta importante yun daw ito, alagad talagang sa mga oras na ini, pasirig sa Legazpi City PNP ngani na mag-file ng blatter asin na tangani ng matabangan kang otoridad sa posibleng pag-locate kung ahin man agad sumabas sa paagi kan CCTV footage. Okay, sige. Roger, so yan tabi partner Mar, presente ang harap sa dili sa Legazpi, apo po si Luwens. Thank you very much.
Expected yan at ma-holiday. Saka maraming may problema. Kaya wag ingat ka. Okay, Ans Galero nasa linya man. Ans, go! Yes, Sir Mar, maray na pagkaaga sa mga paraantabay, sa mga dagdag manyatong bareta sa rong bagong bukas na footwear shop dyan sa Barangay Gugon, Legazpi City, na pornada ang operasyon. Matapos na pagbukas pa sa nangunyan, pinagpasarado girare inika na Public Safety Office Legazpi Asinman kan Task Force Kaayusan. Inian mismong kinongpirmar, ngunyan na pagkaaga sa DCGB News ni Task Force o Legazpi City Task Force Kaayusan Head Mark Andy Marbella, kung sa indang sinabi na kasubagong pagkaaga mismo ang DCGB News man nabisita man ining lugar na ini sa Pagikan Mobile Unit, nagsurusuan ang mga tao wara daw nin social distancing, ang nagkapera pa daw dahilan sa may 3,999 gayud ining sapatos. Sa inihan? Digli sa may gasolinahan pagkatabi, Sir Mar, hampang ini kang may Madison Hotel. Okay. Oo. Bagong bukas ini, tapos tulos na bisita man ang mobile unit dyan sa nasabing lugar, talagang halawigon supila, nakaantos sa may Redemptorist Church. Pero pag-confirmar ta kay Marbella, napag-aramantang nagkapira daw sa mga nagluluwas, nagbarakal dyan o nagpirila, mga minor de edad pa, and wala nin social and physical distancing. Apera kayan, sa iyong sinabi na wala man daw nin business permit, ikan sa syudad kan Legazpi ang nasambitan ng dito na pag-unambitan pa na pangaran for respect man daw kang establishmento de negosyo iyan. Sa ibong nalado, sinabi man ni PSO Chief Rolly Esguera na pinagpandumanan nindaan mga pulis at iba pang miyembros kan PSO para mailing sa sitwasyon kasubago and para man initangan nila malikayan ang transmission ng COVID-19 dahil ang salawing nga ni Supila. And sa kunya, pinaghaputo ko na ang pwedeng violasyon o kaya penalidad na hampangon kan na nasambitan ng establishmento de negosyo. Kayang sinabi na ang IATF posible na surat na in IATF na mismo ang magsurat sa inda o sa establishmento ng kan mga violation o penalties na kakampangon na nasambitan ng establishmento de negosyo. Okay. So sa kanyan, ang duwang opisina, Task Force Kaayusan, sa mga PSO Legazpi, Pantenido, ang papanig sa Gabos, lalo sa mga establishmento de negosyo na kung ma-attractin mga tao sa indang mga establishmento, siguraduhon na igwan ng business permit as in masunod na magkakanigong health protocols hindi sa tuyang syudad ng Legazpi. Itabi, Sir Mar, mga dagdag na bareta with Boys Mobile, Ans Galero, Thank you very much, Ans. Mga tugang, bakit na magparang? Pautang akong 2 minutos sa Nalda. Sa Giraray po, ay ulit mi na ang katanduanes po ng iPhone tabang. More than any place, mga tugang, makahirak ang sa indang kamugtakan because rinapado kang bagyo, nangaiponin pagkakan, nangaiponin ilaw, nangaiponin tubig, mga tugang, tapos may mga harong na dahi pa nairakay. So sa Giraray po na minakatok ang DCGB sa Operation Daramayan para po sa katanduanes naman sa tuya pong i-raise na fund, tangani po na makapadara kita dumanin magkanigong tabang sa mga deserving na tabangan, mga tugang dilang po sa sunod-sunod na kalamidad na tuminama. So ano man po ang sendong maipapaabot, matitipon-tipon, ay surusobra, mga gamit na dahil na nagagamit, kung may mga solar lights kung ano pwedeng maipadara, pakikostro na lang po sa DCGB. You can call us, mga tugang, sa samuyang cellphone number ko 0920-488-1861 at saka 0935-339-7380 or sa Facebook page namin sa DCGB News Online. May chat room doon, pwede kang mag-chat naman kung sa inta pwedeng pick upon, ma-arrange ta para po sa inyong mga donation. Sa Sendo po tabi, we are counting on you. Tabangan ta po ang katanduanes. Tabangan ta mga tiyos tang kababayan na sa ngunyan dahil paninda aram ko anong mangyayari sa mga masunod. At least mapaugmataman lamang sa idang Pasko despite of what happened. Iba? Sa endo po kabos tabi, mga tugang, salamato na maray. Sa endo pagkantabay, ini po si Mardela. Thank you and God bless. this city on rocket. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.